Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu, a film min hi The Skin of the World akitin, 2017 a release ana kibol a ahitai. Hiche thusim hi lungset aum lheh jengin, nom jong anom lheh jengin, hiche jeh chun thusim a hung lut nahile, apat a pat ajon chan gei kat le hila, nana ngailhung dingin kahin teme. Movie kipat na hin Martin Hon kiti pasal khat hi akimu in, ama hi thinglhang gam a hin mun khat a hin achangseh in achengin ahi. Hiche lai achenna mun a chun a insung mi ahi a, aloi agol koimacha aumpon. Ganhing ho, ju le va, hiche ho bou chu aumin ahi. Ama hin niseh a abol chu ahile, niseh a hin gam aleng jin, sa akap jin, asa kap mo chu avun ho hi aladoh jin, avun ho chu bazar langin apusuh jin, man tamtam in akijoh jin, hitichun neh ding akichoh jin, hinkho hi amang jin ahi. Hitichun Martin Hon in jong sa ahin kap kap jing tan ahile, nikhat hi asa kap mo avun ho chu bazar langa pohsah joh kham ahung hi phat chun, aman jong poh akisemin bazar langa joh ding hi atin, hitichun jingkah khat hi poh ahin kipoh in bazar mun lang chu ahin jon tan ahile, nilhum hel a chun ahin jot in, jan in mun khat in ageh pah in, ajing nikho ahin a bazar mun a chu aga lhung pai tan ahi. Aumdan hi aumna mun a kona bazar mun chu baiya gamla chu hilou dan ahi. Ajing nikho hin ama jong bazar chu aga lhung tan, bazar alhun a chun bar mun khat hin alut in, ju adon in, hitichun savun kichoh ding ho chu ahung uvin, ahung ve uvin ahile, Martin Hon a savun chu original mong mong aphatah ahi jeh chun amaho jong chun adei behseh jeng uvin, sum tamtah hi apeuvin, asavun chu akichoi tauvin ahi. Hiche jou chun Martin Hon koma chun bar neipa, juhol neipa chu akomin ahung kitungin, hichepa chun Martin Hon chu ji anei ham, aneilou ham adongin ahile, Martin Hon chun ji kanei hih lai e atin ahile, hichepa chun ahipoi, ji nei inlang, naji nacha toh hinkho mangin tin asolin ahile, Martin Hon chun ahipoi, kaumna mun a khu numei chapang midang toh umkhom thei ahipoi, umkhom thei henlang hile sotna kanei ding ahitai, hiche jeh a ji kaneilou ahi atipeh in ahile, bar neipa jong chun seibe ding ahetapon, athipbeh tan ahi. Hiche phat chun Martin Hon in ju adon chai phat chun apam langin ahung potdoh in ahile, numei khat hi ahin mutan. Numeinu chu aven ahile, numeinu chu na ana tongin, hiche nu min hi Pascuala ahin. Pascuala jong hi jinei phatah chu ahitan. Ama chu akomin aga chephei in, aga houlo in, hitichun adalha tan ahi. Martin Hon jong inlang agei nung a chun, na atoh pet jongle, bar neipa, juhol neipa thusei chu alunggel ahin, agelgel jeng tan, akilanglang jeng tan. Aman jong agelin ahile, ji kinei henlang, kajinu toh kiumkhom henlang, katoh ding bu le me hon henlang, ipi thil neocha cho hi eikithopi henlang, tengle cha le nao kinei henlang, chate toh kiumkhom henlang le nom ding ahi tin ahin kigeldoh tan. Hiche phat chun chekitna Pascuala toh kihouto a, jol a kichenpi ding chu ahin gel tan ahi. Ahi chu Pascuala toh akidei hon ahipon, hijong akihekha hon pon, hijongle Martin Hon hin hiche lai muna achangseh a aum sanga, kisei banga chu bu le me hon henlang thil neocha cho a akithopi thei ding le tia chu kichenpi chop jeng ding chu atin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Martin Hon jong hotel neipa koma chun ache kit tan. Hotel neipa koma chun achanu Pascuala chu athum tan ahile, hotel neipa jong chun ahin phatsah tan. Hiche phat chun Martin Hon in jong sum tamtah le savun ho chu ape tan ahi. Martin Hon in jong sum tamtah le savun apeh jou a chun, juhol neipa, bar neipa achanu Pascuala chu ahin kipuiyin, inlanga dingin ahung hon tai. Hichea kon chun Martin Hon jong achangseh e hitapon, aloi aum tan. Aloinu chu alhung til ahi jeh chun, thil ipi bol ding ham, ahilou bol lou ding ham chu ahet lou jeh chun, hil le kilom tah ahin ama chun hiche chu agel phapon, gamleng gut mi ahi jeh chun gamleng in ache che jeng jin, adalha lha jeng jin ahi. Ajinu jong chu apao beh apon, Martin Hon chu ahou beh apon, adei bang chun na chu ahin tongin, Martino in sabun akhui jongle sabun ho chu akithopi jin, hitichun aumkhom lhonin ahi. Phat ache chen ahile nikhat hi Pascuala jong ahung dammo tan, adammo phat chun Martino chun ajenin, ahung ol phat na chun Pascuala chun Martino koma chun, ahipoi, pregnant kahitai, nao kavop tai, atin ahile Martino chu alunggel hi akichomin, alung aphamo tan ahi. Ajeh chu kicheng panpana nao navop pai jeng ding chu ahitheipoi, koicha ham tin adongin ahile Pascuala chun seibe ding ahetapon athipbeh jeng tan ahi. Aumdan hi Pascuala chun akichen lhon masanga nao vop chu ahitan, hiche jeh a chu apa chun Martino chu ana pehdoh jeng dan chu ahin ahi. Jing nikho ahin Martino hin naocha ahung penlhah teng alupna ding hi asemin ahile Pascuala chun, ahipoi je, hiche lai muna nachangseh a naum jeng hi nalunghel lou ham? Lai muna naum nom hinam? Bazar langin cheng taite, atin ahile Martino chun, hiche lai muna kaum hi nom kasah e, bazar lang kacheng nompoi, nang nalunghel ham, atin ahile Pascuala chu ahung pao tapon ahile Martino chun, lunghel hih in, nachangseh a um nakisah ham? Kei jong kaum hile em, joten le mi thum ihung hi vah diu tai, atin alhemin alungmonna ding chu aseipeh in ahi. Phat ache chen ahile Pascuala jong nao avop jeh chun ati anom momo jengin, adam momo jeng tan ahile natna chu ahung sang cheh cheh jeng tan. Martino jong chun ajenin, chutilouva Pascuala chun dap asah in, hitichun hinkho amang mang jengin ahile nikhat hi Pascuala chun cha anei masang chun ahung thi tan ahi. Hitia athi phat na chun Martino ding chun ahah lheh jengin, Martino jong chu alung ana behseh jengin, jingkah khat hi naocha ahung penlhah tengle alupna dinga ana sem chu achoidoh in asepse tan ahi. Hiche jou chun Martino in jong ajinu chu lhana vui ding, leinoiya vui ding atin, aleikoh laiyin ahile agelgel in ahile athangtom behseh jengin, akom vela mithi akiphutna cross ho jong chu aban jep lhuh jengin ahi. Hiche jou chun ajinu chu atomchah khen in apa koma pui ding hi ati tan ahi. Martino in jong ajinu tahsa chu akaiphei in, apa koma chun atahsa chu avetsah in, nachanu hi adammosa, naovopsa ipi dinga hitia hi neipeh jeng ham, hitobang umchan ham tin aphoh in avogo tan ahile, apa chun achanu chu aven, alhilonpi in, apa chun thutah chu ahin sei tan ahi. Kachanu hi a pregnant sa ahin, a pregnant chu mitin in ahin hetna ahile boi ding ahin, hiche jeh a chu nangin na umkhompi a, nang koma cha ahin nei a ahile, acha chu mihon ahet diu, Martino in cha anei tai tia ahin hetna diu a chu kabol ahi e atin ahile, Martino chu alung ahangin, Pascuala apa koma chun, kasumpi ho le kasavunpi ho chu neipe le kit tan tin athum tan ahile, Pascuala apa chun, ahipoi a lhakhat nei ngah tadin atin, hiche chun Martino in jong hiche lai mun chu ahin dalhan, inlang akijot tan ahi. Hiche a kon chun Martino jong in a um ji tou ji ahe tapon, bol ding pen bol lou ding jong ahe thei tapon. Ajinu Pascuala lhangai a chun hinkho hi amangin, hiti chun ajinu toh ho chu atongin, phat le nikho chu achal chal in ahile, lhakhat lang hi ahung hitan. Lhakhat jou hin Martino jong chun meithal akiput in, hiti chun bazar langa dinga Pascuala apa koma sum hol a ding chun ache tan ahi. Ama jong ache chen ahile, aga lhung tan, alhun a chun ameithal chun adoi in, Pascuala apa koma chun sum chu athum tan ahile, Pascuala apa chu ati aja behseh jengin, Pascuala asopinu, achanu mama chu pe ding hi ati tan ahi. Hiche nu min hi Adela ahin, Adela chun ahet khah lou toh hitia kilungset kingaina um le hela kichen jeng ding chu adat thei pon, hijongle ache kit lou ahile, Martino chun apa chu atha jeng ding ham chu ahin, hiti chun ama jong kicha sasa chun Martino koma gacheng ding chun akigel lha tan ahi. Martino in jong Pascuala apa in Pascuala khel a Adela ape chu agel in ahile, ama chun alung alhai in, ahinla akipui masanga Adela chu natna anei em, midam thei hinam ti chu check abol in ahile, aphatchet phat in chun akichenpi ding chun anom tan ahi. Hiche jou chun amani ahung kicheng lhon tan. Ahinla Adela chu alung athi pon. Hichepa hin ka unu hi atha a, kei eikipui got hinte tin bou agel in, Martino chu aphalouvin agel in, hitichun ache got nana avang chun ngam behseh lou chun lungthi louvin hinkho hi amang in ahi. Martino in jong Adela akipui masang chun, Adela chun apa koma chun, ipi dia asuhsah umlouva, hitia hi hichepa ho toh kakichen jeng ding ham tin adong in ahile, Adela apa chun ahipoi e, na unu chu hitia ana um tah jeh a chu ama khel a nang nache ding ahin, jam ding jong hin ngaito hih in, hung jam hih beh jeng in, nahung jam kha ahile nang keu nahi louva keiho kisan a hi ithi tha jeng diu ahi, eitha jeng diu ahi tin aseijin, ponsan khat hi apeh in, hiche pon sunga chun lou khat hi aum in, Adela apa chun, ithem tia Martino toh nakilungnop man ahilou ahile aphatmona aum ahile, hiche lou hi mangcha inlang natha jeng thei ahi, atipeh in availhah tan ahi. Hitia akivailhah jou lhon a chun akikolto uvin, hitichun Martino chun Adela chu a in langa dingin akipui tai. Amani jong ache che lhon in ahile, Adela chu keng lama lamjot sao theilou ahi jeh chun alel behseh jengin, Martino chun angah peh in tui adonsah peh in ache che lhon in ahile, Martino a in mun chu agalhung lhon tai. Jan hi ahung hitan, amani jong agih khom ding chu ahung hi lhon tan, Adela chu akingaise lheh jengin ahinla, upai aumlou jeh chun hitichun agih khom lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Adela jong a unu banga nupi hinkho chu ahin mang tan, toh thei thei ho chu ahin tong pan tan ahi. Phat ache che in amani ahung umkhom lhon jong hapta thum lang hi ahung hi kit tan, ahinla Adela hin Martino chu ahoupi ji pon ahile, Martino hin Adela chu ahin dei tapon ahi. Ajeh chu mi ni umkhom lhon a kihouto lhon lou chu changa um tha thakhat khat ahi jeh chun Martino chun Adela chu ahin dei behseh tapon. Chutilouva Adela chun neh asemna hoa Martino neh ding hoa chu apa in lou ana peh ho themkhat khat in ana lhahpeh jeng jin ahi. Nikhat hi Martino in jong Adela koma chun, bazar langa hon nili kahung vaitham ding ahin, kahung geh ding ahin, ipi kahin chohpeh ding ham, nadei dei kisei in atin ahile, Adela chun, kei dinga thil dang ima choh angaipoi. Ka inkote toh, ka insung mite toh nakimuto ahile kei hi adamdam nai, aphapha nai hin tipeh jengin atin ahile, Martino jong chun, henge hin tipeh nange, atipeh tan ahi. Jing jingkah hi ahung hi kit tan, Martino jong bazar langa nili chong dinga che ding chu ahung hitan, ache masang chun Adela koma chun, ahipoi je, hiche na kona hin ana potdoh hih in. Napotdoh ahile gamla a ganhing tamtah pi aumin hicheho natha thei ahi. Phatechan in ana ngah inlang ana um in atipeh in adalha tan ahi. Hiche jan chu Adela dinga atijat nikho chu hung hitei tan tin, achangseh a hitia umkhalou chu ahin, ahinla upai dang aumlou jeh chun achangseh a chun lupna chun alumin, atijat chutoh imu theilou a chun akhovah maimai in ahi. Jingkho ahung vah vah hin ama jong apam lang ahung potdoh in avah lele in ahile, kokhuh kilai khat hi ahin mutan. Hiche chu ka unu kivuina dinga kilai hinte, alaisah hinte tin agelin, ama hin a unu chu navopsa ahi lam, adammo ahi lam, athi lam, atahsa apa koma ahin pui ti ho chu ahepha pon ahi. Martino in a unu kichepna changa anei a, ahilou louva abol dan a agel jeh chun, ama chu Martino chungin alung ahangin, Martino chu tha tei ding lunggel hi ahin nei tan ahi. Phat le nikho achalin, nili jou ahin, Martino jong in ahung lhung kit tan. In ahung lhung a chun, Adela chun Martino koma chun, hiche laiya kokhuh kilai ho ipi dinga kilai ham tin adong tan ahile, Martino chun, thil paina dinga kamo lailai ahibouve tin aseipeh in, ahinla Adela chun hiche bou chu agelin, alung ahangin, Martino kom chun ajat jat aseiyin ahile, Martino chun Adela koma chun, a unu chu adammo sa, naovopsa ahi dan chu apa in apeh dan thu chu aseiyin ahile, Adela chun atahsan mong mong pon, Martino chu ahouse hen hunin atamin adalha tan ahi. Hichea kon chun amani jong alunggel hon ahin, akisat to honin, akina honin, anommo lheh jengin. Nikhat hi Adela jong chun a-oi ahin natsah tan ahile, Martino chun naovop hitante atin, ama chu aguhthim in akipah lheh jengin ahi. Martino jong cha nei ding chu athanop val jeh chun, hitia Adela in a-oi anatsah chu nao avop hitante ati jeh chun aman jong naocha ahung pinlhah teng alupna ding atin thingkong khat jong hi, lupna ding khat jong hi asuipeh kit tan ahi. Hiche jouva kon chun Martino chun Adela chu na jong tohsah be talou chun, thil gihgih ho bolsah talou chun, ajang jang natoh baibai ho chu atohsah in aheh lha jeng tan ahi. Ahinla, Adela chu alunggel a, Martino in ka unu atha hi atin, hiche chu Martino tha in agel in alung ahang lheh jengin, ama hin koi kipah malah chun kipahna neocha jong hi aneipon ahi. Hitia Adela in Martino in aunu atha dan a agel gel jing jeh chun aman jong niseh a chun anehna chun apa in lou apeh chu alhahpeh, lhahpeh, lhahpeh jengin ahile, nikhat hi Martino jong chu ahung dammo tan ahi. Hitia Martino adammo chu Adela chun ave in guhthim a chun akipah in ahi. Nikhat hi Martino jong gamleng dingin achen ahile, gamleng a ache kah chun Adela jong chun in a kona jam ding atin apoh akipoh in ajam tan ahile, gamlah a chun Martino chun thang ana kam in, athang kamna a chun sa a-oh talouvin ama chu ahung oh kha tan, a-oh phat chun akeng chu nasa behseh jengin akilah doh in, ache chen ahile mun khat na chun alel behseh jengin akijam den tan ahi. Nilhah lang hi ahung hitan, Martino jong in ahung lhung tan ahile, Adela chu amu tapon, amu lou phat chun jan chun ahol in, amu mong mong pon, jingkah matah in jong ahol in ahile, Adela achena akeng nung chu ahin mu tan, aman jong ajui in ahile, mun khat na chun Adela chu khohe louvin ana kijam tan ahi. Hiche amudoh phat chun gangchel in apui in, insung chun apui lut tan ahi. Martino jong chun Adela in athang kam akichot khahna, akeng akisuh khahna chu lou anu pen aven ahile, alungset lheh jengin, hiti chun ajen jen in ahile, Adela jong chun phat chomkhat jouvin kho ahin he tan. Kho ahin hetna chun imacha seilou chun thip behbuh chun aum tan ahi. Ahinla Martino chun Adela alunggel chu ahepon, alungset lheh jengin ahi. Phat chomkhat jouvin Adela jong ahung ol tan. A-ol a chun Martino koma chun, in langin cheng tai te, kihot in langin che tai te, tin asei tan, atem tan ahile, Martino chu anom pon, thip behcha chun aum in, Martino chun Adela hi hiche lai muna um nom lou ahitai ti chu ahe tan. Hiti chun Adela komin, hiche lai muna na um nom lou ahile, napate kom langa na ga um thei ahi e, na che jeng thei ahi e, atipeh in ahile, hiche chu Adela in ajah a chun akipah lheh jengin, atha anom lheh jengin ahi. Jan hin amani jong akicholdo lhon tan. Jingkah hin Martino jong ahung khangin ahile, Adela chu amu tapon ahi. Adela chu apate in kom langa dinga ana che ahitai. Ahinla Martino in hitia Adela koma asei vang chun, Adela chu angai lheh jengin, alungset lheh jengin ahi. Ila lo thei pon. Adela achedoh jou chun aman jong bu le me ho hon ding, ipi ipi ham bol ding chu abol tan ahile, hiche chun Adela in lou ana lhahpeh ji ho chu ahin mu tan ahi. Hiche amu phat na chun aman jong, hichan bu kaneh sunga chu lou ho hitoh kana neh tha tha jeng ahitai, atin, lunggel anopmona kikah chun lunggel nopmo tah chun apam langin akitungin alung hi agel gel jeng tan ahi. Hiti chun Martino jong ahung dammo mo jeng tan. Ama lunggel a chun, kei hi hiche lai muna hitia kathi den jeng ahile, kanei kagou ahi a gancha ho hi kon avah ding, avet ding hitam, tin agelin, ahinla ama chu achat lele thei chu ahitapon. Lupna chun akijam jam jengin ahile, phat sot thim tah ache jouva hin ama jong alupna muna chun ana thi den tai. Hitia Martino in athi jouva kona anei agou hen lang thil ho chu kon ave in, kon akilah tadem? Chule Martino in ahinkho chu, ahinkho thusim chu iga gelpeh ahile, lungset umtah mi khat chu ahin ahi. Ahi chu, Pascola chun nao mavopsa ana hida hen lang, damna ana nei hen lang hile, ama insunga, ama chunga boina hi imacha lhung lou ding ahin, hichea kona chu gentheina ahiloule vangsetna hung kipan a, asopinu chun aunu chu Martinon in athah ahi tia ana gel khah tahtah jeh a chu, lou ho chu ana lhahpeh, ana lhahpeh in le, athi lou ding phatna thikha chu ana hitan ahi. Hiche thusim hi lungset jong aumin, vetnom jong aumin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.